Хуҫалӑхсем акана тухма хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрлӑх 48 пин тонна ытла янтӑланӑ. Ку акма ҫителӗклӗ теҫҫӗ унта. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 47 пин тонна вӑрлӑха тӗрӗсленӗ, 86 проценчӗ кондициллӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче мӗнпур вӑрлӑх акма юрӑхлӑ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче те кӑтартусем пысӑк. Вӑрлӑх тасатас тӗлӗшпе хуҫалӑхсем халӗ малалла ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхисем 245 пин гектар йышӑнӗҫ. Пӗтӗмпе вара республикӑра акакан лаптӑк 545 пин ытла гектарпа танлашать. Пӗлтӗрхинчен 10 пин гектар нумайрах. Ку вӑл 2-3 ҫул каялла пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме пуҫланӑ ҫӗр лаптӑкӗсем. Тӑпра пулӑхлӑхӗ унта тинех йӗркеленсе ҫитнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра та Чӑваш Енре ытларах туса илме палӑртнӑ. Иртнӗ ҫул республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем ҫӗрулмине 5 пин гектар лартнӑ пулсан, кӑҫал лаптӑка 30% таран ӳстерес тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем халӗ минерал удобренисем, топливо кӳрсе килес тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. 67% удобренисен илсе кӗнӗ Чӑваш Республикине 12 пин тонна ытла действующим веществе тетпӗр ӗнтӗ. Ку планласа хунӑ пек илсе килсе пыратпӑр кашни уйӑхра эпир ӑна. Хакӗсем, удобрени хакӗсем пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗрхи май-июль уйӑхӗнчи хаксемпе палӑртса хӑварнӑ, ҫак хаксемпех илсе килет Чӑваш Республикине. Паянхи кун 98% техника пирӗн ҫураки ӗҫӗсене тухма хатӗр тесе каласа хӑварас пулать. Тӗпрен илсен, хире ҫӗнӗ техника тухать. Иртнӗ 2 ҫулта кӑна республикӑри хуҫалӑхсем 2,5 трактор, комбайн, сеялка тата ытти хатӗр туяннӑ. Патшалӑх тӑкаксене 40% таран саплаштарнине кура паркра нумайӑшӗ ҫӗнетме васканӑ. Халӗ республикӑра пӗр гектар пуҫне 125 лаша вӑйӗ тивӗҫет, унччен 111 пулнӑ. Хӑватлӑ техника акана хӑвӑрт, тӑкаксӑр ирттерме май парӗ теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче.